laksawng in rak peksaktu dingah kan nubu chairman Nu Cung Za Dim Bawi Khrih hmin in kan lo sawm a si. Nubu pawl parah la hi lungawinak tampi ka sim duh Sunday School Department aiawh in, ziangahtile nubu department nih hi kum khat sung Sunday School kan cangvaihnak ah hi taksa lam in tla siseh, a ṭulmi sumpai lam in tla siseh, in rak kilkhawl zet, in rak bawm zet hna i nubu pawl nan zate parah CE department pusa in lungawinak tampi ka nei timi tla hi ka lo sim duh hngai. Atu ah KG hrangah si lo maw ti, camipuai an rak phimi sung ihsin pathumnak a ngahtu in kan rak thok pei i, pathumnak laksawng in rak laksaktu dingah Ni Van Mawi kan sawm pei. A pahnihnak laksawng in laksaktu dingah David Thang Lian. A pakhatnak cu zo si pei? Ziangtin nan thei? Kan result kan auh hrih lo so ka maw? Na, pakhatnak in laksaktu dingah Charity Zonunmawi. Laksawng in rak peksaktu Nu Cung Za Dim parah lungawinak tampi kan nei. Atu ah cu primary class pawl laksawng laknak caan a si ding i, primary class kha laksawng in peksaktu dingah Sianu kha Bawi Khrih hmin in kan sawm pei. Sianu parah kha Sunday School CE department ihsin lungawinak tampi kan nei. Ziangahtile amah nih hi a hming rori nih ṭuanvo pakhat hman lakmi a nei lo nain kan ṭul kan samnak ah hi, thazaang lam in tla siseh, tha in rak pek ringring i a ṭhu taphit CE department nih kan tuahmi praise and worship hrangah thazaang le thlacamnak le thinlung taktak in in rak bawm reromi a si. Sianu parah CE department aiawh in lungawinak tampi kan lo nei. Atu ah cu primary class ihsin cabuai an phitmi sung ihsin laksawng ngahmi pawl kan sim ding i a pathumnak in kan thok lala pei i, Cung Rem Thang. A pahnihnak laksawng in laksaktu dingah Rebecca Van Sui Mawi. Pakhatnak te zo si pei? Esther. Zo e? Result auh ciami tla ka muan. Ka, a pakhatnak laksawng in rak laksaktu dingah Esther Dawt Sin Mawi. Primary class hrangah laksawng in peksaktu Sianu parah lungawinak tampi kan nei. Atu cu junior class hrangah laksawng peknak ding caan a si ding i, nu le pa pawl junior class i a rak telmi kan fale pawl i thawn pehpar in malte ka lo sim duh sal hngai. Poi lo, nan hna set duh lo. Ziangahtile,